kano yogwechiru mirongo ibere n'itano nomo mwancho murigereria nko kwa Nandonsia Sole na gukwarigani kurwase yemo kurwase ward ya Nyansiongo ebunge ya Burabu he county ya Nyamira asitoko gochira kurwase ngiyenka yo yolengo muwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu ase turachukwa na igoro yoburai nabo igo siasa chirengete anene ayige county ya Kisii ase hokoboko kwa nokuri nigonde hamonere Ruth Kemunto asiturachukubwaterana eyemo aseyemo. Karibu sana mwanchumo ligereria Ndonsia Soto tengerete kurua karibu ase nchira ya bene ekeroto gochigosanga eyemo aseyemo nere oyo kurigie kirugo kyobu governor imeye county ya Kisii na boigolenge umuwaziri bw'echisemi omusike Ezekiel Ombaki Machogu elia chigotoerera mange anenali agendete kwenekigwa ase nsemo ya siasa na boigogokwanira igoro yeganga yaye yo kurigie obu governor imeye county ya Kisii. Karibu sana Ndonsia Soto bwaterete elikwanekingango sangole na intu eyemo aseyemo ekeroto gochikumirana n'umuwaziri Elio anyareko bakagotorera mange ase nchira yobwikirano erikwene kinga naye nore na intwe nabogoto bwatia eyemo ase yemo nabogoturikira ujumbe wetera ase namba yesimi eyure 0741583878 naboigo 0726447367 erikwene kinga ngo kwanore na intu eyemo ase yemo onye kubwateri bori gochiase oyo kabero umuwaziri oyene kinga nkomubori ore Elio akoiranerio inyirabuna nabogotunyora eyemo aseyemo ase social media chonsi cha Getembe Facebook na bwigo YouTube. Karibu sana umwanchumo ligereria waziri. Karibu sana ase Getembe TV ekeroto gochigosanga eyemo aseyemo erikwene kinga ngo twererura mange ayaningo nabo igo kwene kinga ngo kwanerore igoro yeganga yago yokurigia obugavana. Karibu sana ritanganira bogo kwani umwanchumo ligereria risikogalia omotebya yena kyokurukwa ekeroto gochakaigo. Buyamana asabantu bamintu bamwanyagitinge inchia mariete nkoru Ezekiel Machogu Ombaki naende gondwete Kisii County ekenyorokia Nyaribari Masaba asakoru kugesusu. Karibu sana waziri. Andake na bogo twerera Ezekiel Machogu ningo for the interest you mwanchumo ligereria risikogalia. Asante sana. Ezekiel Machogu no muiburu wabunate ya Kisii County kurwe kenyorokia Nyaribari Masaba. Ezekiel Machogu no akinerete Nyaribari agakinera Usii agasome skuru ekorukwa Getacho primary kurwa agaeta akagende skuru ekorukunduru secondary school South Mugrango agakora form 4 agaeta akagenda form 5 and 6 agoro sare Eroyugis kuruyugis Ezekiel Machogu akagende University ya Nairobi agakora Bachelor of Arts ekero akorete akagenda gukore gasi akari kwe gasi obo district officer ngachakera ekenyorogia Central Province ngakire gichi yari kurugo ichi province yari kurukwa kuruonga chakanga kora gasi chinsema wao ngakinunga be district commissioner na bete district commissioner abu asenga kiyara rwakurukwa ba county commissioner nkaba Nyandarua district Nyandarua county wano ige miaka 7 nkaba Busia district yire county rero ya Busia miaka 3 nenusu nkaba district ya Wajir igali North Eastern Kenya naro miaka 3 nkaba district ya Mombasa naende nabete deputy provincial commissioner Mombasa naende nkabe district commissioner Mombasa nkaruo nindetire ministry nkakore gasune senior deputy secretary oyore kubwatia omo PS wechi ministry awao ngakore ministry yare koru Northern Kenya and that Aridans ngakora public service commission ngakore ministry ya tourism and commerce ngakora ministry ya trade mpaka na atigete egasi ya serikali umwaka 2017 ngaja kubuli chikora cy'abantu baminto Banyaribari Masaba bankorera masikania manene bakanga chikora bakambika kwa bo mu cyumba wabo ase emyaka 5 inaboliti obugabana umwaka 2022 inaira chikurenga kieyo nkabe minister ya education yechisemi yenso yitu ya Kenya ase umwaka oyomo
Yes. oyo nero macheu Ezekiel nasomete nabatebia University ya Nairobi akanyora degree koruo was nakorete government sociology na economics. Ezekiel macheu nakorete diploma naende ekere serikali ya mutumete Birmingham agakore diploma in management. Igo oyinere Ezekiel macheu umbaki Ezekiel nabwate family nabwate omong'ina n'abana batano abo babaire abanene. Yesi twaigure sabari yabo buna gwakire toise gochakera kero kwarenge ubudiyo njira ky'ubudiyo bwo wakubegete ase kerengo ky'uburai anende toise kurigereria nigoro yomo bwabarayi bari baira amasikani mono asoro bongura gusi. Asante engaki eyo omudiyo nere olenge bune coordinate egasi yonsi pia serikali ase division engaki eyo ekichire sub county rero egasi yonsi pia renge kogenda ya magendero egasi ya security omonto ore coordinate egasi yo na korigereria ng'a yaikerende egasi yonsi ya serikali ase sub county ase division no mo district officer omo district officer mang'ana ndonsi are koba ausikanete na serikali egari gocha ase district officer n'eki department kyonsi piki ya serikali kiri kiarengo ebe ya means of health ebe ya basigari ebe ya ende yonsi ebe yoboremi ebe yekisemi igo kiarenge nayo ungai chairman o coordinate ebintu byonsi bya serikali kuhakikisha ng'a egasi ya serikali ngogenderera uneganeiri. Right, asante sana waziri. Andake ntwaruchi nkwabeto mu waziri bw'ekisemi ase kigitambe ase gasi yago yobo waziri tukarura erishafu njakoretu andake timaitinga andake ngakikwa erishave yekero yakoretu na umurai bwense Daktari William Ruto ngakia kwabete goko yeira. Asante ekero kwairwe gasi kwanza omone Nyasaye gabwate mipango ya kero yo moito naende ekero naetu gasi eyo namanyete ng'a omone nabwate sababu engiya nakorete abakenya egasi buna yaganeiri naende bari mware kubwatia performance ya kere ministry none ekero tware gokorerwa assessment buna amaminister mwaroche ine Fortrack mwaroche Tiba chikambani chimanyekanete chiri chigokora obuningori ng'amache gunambaire ngare ko base performance ya serikali kiagara kerengaki kindiki gutanga narenge n'abanamba ibere kerengaki bari munyorete igo ningisanegete ng'ase ngaki nabete omwasiri bw'ekisemi ase Kenya nanyarete gokora ebinto biarenge byeng'encho naende bianyarete gokonya ense ite ase amang'ana amasomo ase engaki nabeto nengaki nabete minister kende gionsi ekero giachire oyo minto Ruth. Yes. Lazima wancherane. Aroe kuitabira. Sangine ko giachire ng'a egasi ya eraira ukiagera igari gore egasi omanyane nere owapoint rero nero wo ogotenia gasi engaki aroche ng'a nabwanete gotenenia igo nabo nancheranete ng'a yaikeirabu ngakera Nyasaye nambuya mona ase nafasi ang'ete eri omwaka oyo mona akorete buna omwasiri bw'ekisemi. Andake ekero gwakwarenge omwaziri bw'ekisemi egento nkero ekemo gwetogeri oratebe ng'a ekero narenge omwaziri bw'ekisemi at least egento nkero nakorete ekikiragera no inche ng'yake ekuba goika bono nkento kike gwakorete ekemo eki ogwetogeri ekero kwarenga ase ministry eyo. Asante nakorete ebinto ebinge kiagera igari ntubwate iki directorate isatu. Yes. Nere yamo ya basic eyetenerete primary schools pamoja na secondary schools ekero twaigete ministry omwaka 2022 obotanta numbwarengo bonene abana konyora bakurire grade 6 gose bakogenda senior school gose bakogenda existing primary schools egento kapisa kiarenge changamoto na kiekyo nkaligeri nkaranga bana base miaka yabo konyora baikire nabake tigabagende ase existing primary schools grade 7 grade 8 na grade 9 igeki na kigento nakorete getangani egento kende twakorete oyo minto Ruth. Yes. Ase directorate yende kuruku TVET nero
kwari konyora ng'etivet nere pengine National Polytechnic kwaranga nebwanete gosomji kosi chiri technical lakini gokwenda maria kwanyora ibintu bagosomia tari biru bwanete gosomigwa ngachenji chitivet chionsi Kenya chigansa gosomia chikosi chiri chibwanete gosomigwa konyora podie yebono egokora ekorosie syllabus naende yasetia matemu ativet technical chionsi yasiribwe ekurugusidak ekwerenderi nganyairania kiagera inanyorete ng'antu gotwara TVET Kenya onya ntubwati epodi gosetia matemu naende yasetia syllabus ng'anga kibwanete koba nero ase sector ya TVET nkairania ekwerende iyo ekaba bono nere gosetia matemu kiagera konyora kuchimagau yairanire National Examination Council neyende gosetia syllabus ne curriculum yairanire ase KICD igo ngakore gasi iyo nende ngorengia umuruburi yo kabomuya kurwa bwase aya education chi university ne chi college chinde uisa kurigeri ntu abate Open University of Kenya Tanzania South Africa ne chinse chinde konyolija twaro Open University Open University ne ryoko bagara kina bagosoma masomo online onyore degree ase umwaka yo motaraera na nyarete guchaka Open University of Kenya nkorengie gento bono iga aba Kenya bagendete go wechegeria bagendete koranga negento kere keronge wikabono nimanyete nga yaikiria bana saidi ya 10,000 gonkurwa konyara bachirange abana 6 bono iga nebwata bana saidi ya 10,000 ntu abwateranete na stakeholders bande tukanyara gukora ibintu binde byarenge byeng'encho buna recognition for prior learning kiagera inkonyorora abantu basomete bwate buno bufundi umuntu ararosia mesa ararosia kerugo ararosia gento getera kenta bwati isakaranire ryonse tokabaye nafasi nga umuntu ubwate ujuzi gete na bagocho ogenda etivet uligeriri bwanga namanyete kwerende iyo oyebwe certificate iyo yamubeka aranyara okore biashara biaye yamubeka aranyara kurigia gasi yakonya kontu akoreta mange asebyo nekenyoro geito kiagusia particularly gasi tole oyo minto root no oyo minto Cyrus kenyoro kia Nyamira abantu banyamira mbamanyete nge project nere yarenge ya Kuwait konyora yabeire kurwengaki umusike mwaka Professor Mongera arenge Minister of Education umwaka 2009 njaba ekarona asoete ministry in rest 1 year nanyo bwateti chibasa chigaja 1.9 billion echio asebono iga chigandate kwagaja chiskuru 68 chia Nyamira County na atemete oyo minto Ruth pamoja na oyo minto Cyrus boigo abantu ba minto ba Kisii County chi primary school cheito kere skuru nkonyorire 540,000 program yiga chagete karonde ministry tugachaka neji county 12 12 counties ase Kisii County era yama yabo egente kyo nechi basaba konyora kere primary school kero mutie kero mwaka 540 inegasi macho wa korete ekaralinge Minister of Education macho wa ekaralinge Minister of Education chibesanchire chiri chigotoke ministry chia infrastructure fund kero mwaka kere financial year inebete chiskuru cheito chia Gusii na chieta chibesa skuru ito ya Nyabururu nkanya 30 million skuru ito ya Kereri nkanya 50 million skuru ito ya Nduru asina somete nkanya 25 million skuru ito ya Burangi ere wasinkanya 10 million skuru ito ya Nyambaria nkanya 10 million skuru ito ya Nyansiongo gasetole nkanya 10 million skuru ito ere notu Mugirango ya baiseke egokore buya nkanya 5 million nechi skuru chinde chinyinge korengia ase chi constituency chito 13 kere constituency chi skuru njire na ete chibesa chia infrastructure kiagera puna tu ari kuruchinsa mukinde Kenya na Gusii ito nanyete chibesa chia infrastructure pamoja na yanda mange tu akoreta ase kenyoro kitu kia Gusii nenso ito ya Kenya
Okay. Isi omuske machugo. Kero kwalinga se ministry jega yogo waziri. Anene mono twarorire aba raya nene bagwesoki kwa komochi. Goro yomurogerio o school feeding program. Nakira kwanire ngani. Asante asoyo minto Cyrus. School feeding program iwe alengande parastato ye ministry naende chibasango cha chiarenge ngaki 1.7 billion kuchia se parastato iyo mono wakonya chinsamo chiria ndageretari gutuka chia Northern Kenya chinsamo chiari utefara una Turukana West Pokot chinsamo chia Coast Province county buna Tana River ne county buna Ramu. Umupango norengo naende ntuwa wate CEO yari kumane chikwerende inabo obisa chibesa chiria uisa kurigereria audit queries kurwase auditor general ngakiteyo uranyore nga liswali ndi alenga nga chibesa nchitumegete bobe ase organization iyo yari kurukwa yaringe parastato and ministry pesa ichimacho Cyrus tausikanete njerende yonse naro mugabano kisi ukwana mangana ayo ase president Ruto yarenge macho wonya akora kende gyonse kurusinone ntururu yechibesa chia school feeding program kanga wono iga macho gakale committee macho garo murabu macho garo mochene gune pamba erienda buse igo oyo gukwana nga macho watumia chibesa bwechia school feeding program gusebesa chinde chionse chiarenge ministry uino muntu tamaitenga nga kia serikali okoregas naende uisa kurigereri chiodi chionse pichi akolirwe macho wande tayo andons ura manyore nga nasari tibesa nde yonse ya serikali na inago tevinga nona ali asateba aseruta arenge kangonye macho wakorabo kiagara tindi ase serikali bono kanga nabugurirwe kiwango pengine gyokoirwa kotini pengine gyochunguswa na EACC kwanya ko macho gokorangirwa ndonse nga pengine kende ngia saregetande nchuri ke statement igali na mangana porocho ana mangano bolimo yogotaka gusalia leta ya macho eriri rabu na enderi chenu. Mheshimiwa, from where you are seated, waniga competence based education nga yerochi from where you are seated waniga. Asante omupango olia no murongera kino bwate challenges kiaye. Okay. Challenges entangani n'abalimu. Tubwate abalimu baisaine kiagarusa kuligerera buna integrated science n'abalimu ba mathematics mbaisaine ase chiskuru obuna bwe egasi enkongu ya omupango oli. Omupango onde obwate challenge nase e system eyo kiagara gochakera level 7-9 chiribono erine syllabus yere ya secondary eri abantu bali okora kale form 1 and 2 etagete chira preparatory chiskuru chinyinge gokonyana ngara preparatory nchiyo ikono mupango muronge karukuri chisemya bana bwanete konyora na competencies chiri 7 chibwanete koba abana muna bagosomebwa ngosomebwa chira ase chiskuru lakini obokongwa ase bulinga sangine abalimu bali bwanete basomye subject gete kwanyona mbayo infrastructure buna chira preparatory chibwanete koba ase chiskuru chitu chia primary kwanyona nganchiyo igo eyenero changamoto era ase system iri otherwise erone system endonge ase chisemi chitu chia Kenya. Right. Isi kuringana muna omuske machugo. Rocho muno birugiga anene abaiboli nigo babatena nigore oigoro mono gosiri goriria ni gorire igoro mono. Nchira kia serikali iranyareke gokonyo muigori. Asante. Serikali Cyrus ne bwanete kuruchibesa kiagara usa kuligere kurwenga kia oborai bwa umuske president yuzo the third Mwai Kibaki orete free education ya se primary pamoja na Uhuru Kenyatta nera kalete secondary na ende gatebekananga chiskuru chetu chia primary kero mwanafunzi na bwanza kwanza kwa capitation ya 240 ase asomwaka chibese chingole ngia senga kie yabono iga bunango soma na ende bunandigereti obokungumbaro
konyora ng'a inchiri goika chisukuru igo chisukuru chinyinge kwanyora ng'a ase eng'encho chibiase chiri tetari goika abaibori baanse kuburiwa ng'a lazima bakane ekiagera ebitabu gete mbitakeire chichoka nchitakeire esukuru ebinto mbire basic bitakeire lakini kwanyora ng'a mbiya ase esukuru igo omoibori naende ochigosoi chibiase omoguko korigi chibiasa abwo ase atabwaneti koba bo kiagera eserikali nebwanete korwa chiri 240 buna nagote ng'a iga Kisii County ntwachagete omopango ebinto ebi ebisini abaibori babwanete koboribwa chibiasa chiri chigocha 540,000 ase chikaunti chiri chinke chiri ase omopango oyo ngokonya chiri ase ebinto namuna eyo. Alright, asante sana waziri. Mwanchumu ligereria kusoma mwanchumu tegereri Ogetembe FM nigo tugendete kusanga eyemo aseyemo noyo kabere omwaziri w'ekisemi omusiki Ezekiel Ombak Machogu nabo igona bwateganga yo kuriya ekerugo ky'obugavana imeye county ya Kisii eriko ene kibuna ngwikirania ale endoto yaye uchiase omugusi wensi ase obwamo omweshimiwa wano ekerugo gusuka uchiase ganga yawe yo kuriya ekerugo ky'obugavana imeye county ya Kisii andake asogotwerera asobwagare ngoryo ekero geke ky'obugavana imeye county ya Kisii wani ganto bwate sitting governor ororo timaitinga ngento kikerio rochinga omugavana taragikirani ekiayo se konyora libaga uragikirani buno omugavana ochiaso omugusi ane no muntu bwe county ya Kisii. Asante yo minto Ruth omugavana bwe county ande yonse serikali n'aba Kenya bakabeka asama chikong'a kubuli obugavana rasmi tualeke wango gete kia masomo Sure. Uisa kuligerio onye noba MCA onye noba member of parliament bategatenga no tuale certificate ya form 4 na bokubuli o member of county assembly na bokubuli o member of parliament. Yes. Lakini kuboye governor ye county ende yonse rasmi mobe no bwata masomo aganeiri no bwata a minimum of a bachelor's degree emechando to wochakera no abu nga no bwata capacity no bwate obumanyi boisaine uranyale kogendie county kiagera e county na serikali tichi konende gateba oyo minto Ruth Yes. nga kobe president ya Kenya nero ras mutu are minimum je bachelor's degree deputy yo neras matuarabo emechando bunankuligeri ya Kisii County ase tole bonoiga abantu baro mbabwati e capacity yo kogendie county kiagera obumanyi mbole bubwanete ko ba basic amasomo nara bwanete ko bayeke wango gete umanye ko banga nobwate obumanyi nobwate chisemi kira kubeke unyare kogendie county ya Kisii wose county ende yonse ase chi county tubwate 47 mechando tubwate bono ige karonkuligereria asobo korere bwe county ito ya Kisii. Yes. Kurwa chinyagitari health services uiche chipara uiche amangane chisemi ECD uiche amangane yobulimne tugo uiche amangane biashara inga functions kyonse pichiri county bwanete gukora inchiri gokorekana una chiwanete gokorekana aliase umuske James omalibongwa atigerete county no erali naende karukuligiringa chibiasa ngoja chire county kero mwaka chibiasa chigoje county saidi ya 12 billion naende gokomenta chi grant cheka pengine 15 billion lakini usako ganda kire ward usako ganda kire sub county biri bwanete gokorekana mbiyo ikona kitoko tabanga pengine ubumanyi abantu abaro deputy governor pamoja na deputy yae question mark nero naende karo guchungusa mono nk'abantu abandio pengine amasakara babwate bakamaya kugandanga pengine babwate edigiri bagasobo bugabana na alenge ya kene gusitalenge nkolengia abantu ba Kisii County beroreire nga imechando nga yere kiagara imechando nero igo bali ebintu getokoranga nechitiriri gete lakini obokoreri buli bwanete koba mbuya se county igo nakie kinga
kumurancha asa abantu baminto ba Kisii County biri byonsi bwente gukorekana inumuroche ase miaka yene chibesa chiachira ase county ya Kisii igotire side ya 49 billion lakini ogendekere kenyoro ya Kisii County ekero kuburinga chibesa chiringa ichire pesa chiri korekana hakino rusi chimesara otebenga mesara is about 5 to 6 billion ekero wake sawa suma kumugim chibesa chindo almost side ya 20 billion ngaijire ekero guchibaga ase chi constituency tubwate kianda chiasi Kisii County kanga kere constituency ase chi constituency chikianda nebwatanga chi billion 3 lakini bono njiri korekana ndonsi igona kitoko tabanga obunchoreri imboga neiri kiagera bali baetwe jukumu yokora bagatabanga mbarae mpaka maraika igoro achenge maraika nkorengi gatumatete maraika gagende tokolera nga okoreri bwa Kisii County mboyi bagatabanga mbarete binto mpaka abantu bali eri akagokoro bono kegokoro nkeiyo ebintu biro nukungaina abantu bacha namasi abangina bayebwa agapaketi akamo bata bangekine kigasi bacha ne obo t-shirt obo kobia bata bangekine kigasi ejitari gasi account chinyagitari chetu cyakure kere bintu gyakure igona kitogo tabanga kumuranche rasima tubwatera namo tarinche bieka n'abarayibande n'abantu baminto bonse ba Kisii County tunyale gokonye county kurwasere kiagera ali asungwa atigerete no ebintu bire na inde gibiganda ta gusareka Yesu muske machugo anene toisu kwanira oborendi ase county ya Kisii kurengana munaye na kibore oborendi security asante egento kende giaserekire kumuranche mono na inde gwetania security ya Kisii oborai wa Kisii bwe county waretire obututukanu waretire obochege obochambasi uliganisimu ya soire kerase abantu bagoitwa baumiswa abande bakwa naende ekero kuburinga notakuborai ekero goitira manyinga y'abantu ekero goitira manyinga y'abantu baminu mburai kyo eyo ekero nkurigere ndoranga nukoragerirwa abantu bakwirigere kiagara rere ekero kwenda mikuta nende yonse umugabana asagutare gagutara nibe bawo ubuga mugabana igatagete kubiteria abantu nga dash mote betutam onya tugoteba waitwa obutali borai kiagara abantu mugwente kutwara ubusubole ondo tagete ko batutam intuntura ababuri majo bunande one time toko nyona ngotegi umuntu gushuguju wako umuntu nga ngwate abatutam lakini wone gavana ne deputy yae ne serikali ya county igo bago chegi abantu batabwati makosa ndonse batabwati atia usiye ito yanse guchenchia etalengebo gotegete koreta omurembe gotegete koreta maskani na ende ntu asentwe tusike mwanya bantu abo mokabo monene ntu basagwitira manyinga bunega ndete bona ekina kitoko tabanga county government na ende toko tabanga umugabana ogatenge gare myaka meke nakigo chikuita abantu nga nogora yotagete nakigo chikobeteria abantu chikurege chikoe ngora igo bali bagwanja bakwe bali batari gwanja gokwamba akoraki mbakwa ubugi marashi mabagendere ntugu chibetereri nga dashi matuita abantu nga dashi makero umuntu abwatira ini yawo igo ubututuka numboro nakitogo tabanga kumuranche ntutagete kuirani ya Kisii tukiagara n'ense y'omurembe none mwaro kiriri esagasa yabete Kenya 2007 ebisaku byonse bya Kenya se byatemerete ng'omurembe noro Kisii asa abantu baitu ba Kisii omurembe uyo usalibu asebono iga asengeje umugabana n'umudeputy wate. Mheshimiwa, speaking of goons Meye County, I know what the goons bao inche timbu ati nende tintake tukutwara uyu mintoru tunkwarora ekero nkogenda ase kiagera igonkogenda ase abantu baminto bagusi naende nimetenga abantu baminto bagusi nona abana baito nogutumeka bagutumeka bube onde taiyo utagete kurwani yo
oyonde kana agenda Kenya kanisa nyumugete kurwa maambia na ikire Kenya mungwano yakayunga machuno ali gakubwati asikere machugwali uko ninde gira asigete uko ninde kanisa utuma wa murachi chiwun kuja gukora segi onya tari abantu baminto bamachoga bata baronge bagantetea igonga kangana makwiri arekoba igo kumuranje njitinde gitutwara wounds igonda gitoko no marembe kiagera tinde gituko misonde bwensi usonde bwensi ya umiswe ngana asengenje ya macho. Right. Asante sana mheshimiwa. Umanchumu rigereria gatogenderete gusanga igo eyemo aseyemo onye kubwateri buri bochase oyo kabiru mu waziri nabo gukurigia ekerugo kyo gavana me county ya Kisii nabo guturikira ujumbe wetera se namba ya 0726447367 was 0741583878 ilikuwa nekinga mheshimiwa ngwiranira riburi ryago ilikuwa nekinga naye nguisane kore anenekero togende tugusanganire eyemo aseyemo nindoche nabange bagendete guturigereria igaria sensemo ye mitandao ekerongurigereria nindoche nga nabange mheshimiwa bagendete kugwakira chinkobi nabange bagendete kogotogia na gogoteba koba omontomia naro kurukunganere meroka Elkana agoteba wa governor Kisii County 2027 oyo no mheshimiwa bagendete gotogia nabo igo oma kuboringa hiyo story ya barua kwa ajili ya watu aweke okay iyo sawa eyunkonye bekare wazi ekero twairanire ilikuwa nekinga nguchikuiraniria ribori elio ilikuwa nekinga na bange Cyrus na bange babere bagoteba buna umweshimiwa Machogu na betega kwena na marube ye ekeraringe umwaziri wetsemi na betega kwena na marube in public ona nara ogotebana ki hiyo story ya barua ya kuajiri walimu wacha aweke wazi hiyo point vizuri so that ikana shema simba eyo ne point naro rigigase mitandao omuntu ogoteba boigo nara ogotebanga Eric Tirimba agotebanga governor Machogu nganere umugavana ase chikura cy'umwaka gw'ekiri 2025 owakirwe kiranya koba umugavana Silva agotebanga next governor Kisii County. Asante sana Silva asengenchonga naye nurabwo musani agotebanga Machogu nero umugavana Kisii County 2027. Asante sana Justin Nyabuga agotebanga well composed and articulated mbiemono nigo akomotogia umusike Machogu agotebanga mbuyagendete kwa namanganaye mbuyagendete gwatura amanganaye byago chisikogalia. Julius Basweti agotebanga okay, you've really improved agotebanga asante sana nigo agendrete ku nigo agotebanga shame on them abali bonsi bagendrete gwaka amatitiri asante sana. Alright, sawa asante sana umeshimiwa nara obolinana ki hiyo story ya barua ya kuajiri walimu wacha aweke wazi hiyo point vizuri so that it can ashame Simba timaitinga ninkiora kwane asante asante wa minto ekene nkeringa ekerole Minister Education ngaki abantu bali getu ndima koronale nge Minister Education. Yes, nkolete rule Teacher Service Commission egere independent na ere kulika balimu. Yes, lakini nkolete rule kolengana upungufu bunerekere kenyoro kwaleta runga onyine county ya Kisii abantu bagukikuri mbangana iga chi county chionzi chia Kenya chi county 47 kwa manyanga onya tukulika bali mu 20,000 kire county ngonyorere abantu bangana iga pengine nabona ayura nyole toteba marube onya kare 30-40 kuna minister ekitali macho ubieka nkwarora muisonde ekaraba kulino bagenda State House. Yes. President enyene gatabanga yabaire abana bakulino baye bwegasi amaruba musini macho wetera se members of parliament baito. Yes, mbale na tebedenga genda konya abana bausi ninjeta sa moiruka se michando yaringe mono omwe mshie konyora asirire ngatebanga konya turu mwana rongo
kiegera umukiyo n'umukiyo ng'umutaka ngateba ngokonya ndo mwana uyu narora eri election yarenge Kakamega mwarora umushike musare Mudavadi konya abantu babere akarwa maruba abere gokia chiembashi yes munyorete endege gatangazo yes igo nga alina nyoreta make pengine alenge around 40 asa abantu baitu bagusi na konyete kere nsemo ya gusi munde yora tebenga constituency gete ngere majuta ta konyete na bagete buna nari kunyara no nabantu barabangi kiagara abantu bategete kuri kunekiriu igasa na nyare to kunyara ase kubwa kwane na konyete abana bake bagusi bategete gashinga kiyo yes yeso musike machogu tesu kwanira ase teacher service commission na TVET no na TVET to konyete abantu wocha TVET institution tali gusioka yes Kenya asinga kiri ngana lengo ntu akwanyata abana bake yeso musike machogu abali mumbara wabatanya gwa karumba kabono abo batinire tamatemo nakiranya aliko kwanire ngani asante ingaki nalenge Minister for Education asengenjo konyona na korera serikali miaka mingi na ndo sakulige Jogo House na National Treasury igana ali kutambuke para na agenda narora Minister ya Ndungu ngakiyeyo narore PS Chris Kipto na ende kambere gesyo kiagara Chris Kipto ekara ruete trademark East Africa iganyore tuni senior deputy secretary ya Ministry of Trade tukakoranire gashingia sana na enda asemenyete Nairobi tukaba neighbors boneka nari konyorobo konga nintegete kibesa kiwaka n'abarimu bali bakorire examination council ba makiria matemwa bona ali kurwarina naga naro minister naro PS Kambera kidogo uburaisi konyore bintu ntegete bikorbi akorekana asengenjo uhusiano tu wabate ni minister pamoja no kumanyana kuri tu amanyane PS ya National Treasury na nda asengenjo ngase tumenyete igotumenyete ni bas igo nabwate mechando menene nga chibesa ngo bachialenge mono chitaraka mpaka ikiaka petition gutumya nalengo bosani naga ndo ya minister ya PS chibesa chiacha examination council boigo njiali kubuta mono ninyibwete nga mpaka bono iga bali mumbarakanwa uyu mutinyu gatano tokogenda amopingi nga guchinga kimutwa mbabwati abantu bakana nara nando kubuli na ki mheshimiwa okwanire igoro ya recruitment of teachers during your tenure na nde ORSR asobwagale yale unataka kufanyia wa Kisii ase county ya Kisii aneno isekuire kirugo ky'obugavana akorokwanire elikana asante na resanga ingaki tuakorete recruitment of teachers ekaronde minister maralimo na temeta senare kunyara kiagara unate abasiki county 47 ngurtu alenga mabaga gukikere county ne process ya recruitment ya wanete kutumeka ali nenje na nyolete nate aba nambe nkeigo na kwanyata senare kunyara abantu baitu bagusi ege ntuntegete gukora oyo mintoruth nyasaisa wanja n'abantu bakisi county banganjire mbe gabana yabo nandi ninyegenete ngambanje ningira ni uburayi uburonge uburayi bwekene accountability ero abakori gasi tubwata namoto gukora abantu baitu bakisi county gasi ndonge kinya gitari kitu sakogenda bono level 6 KTRH kisi rero gendo tari kisi yeri kwa manyete CT scan ya kulete ogende MRI chimashini kiri kyonse facility ya ICU kyonse gejikwete nchiyo onyore fracture abantu baitu bono konyora kisi no abantu bali gocha lakini bono lazima ngende tenweke kwasoga nda mu Eldoret ningira ni kisi rebo 6 ali asungwa atigerete abanyagitari abaronge ki consultant yo
equipment chiritekeire kiagera boni gentege osareke sinini yatu giasareka pi igonge nyagitari tari eri mwaka gerete chinyagitari chitore bo 4 chionsi pi ogende Marani ogende Nduru ogende Nyamache mpaka emochari yarengo emota etagete 200,000 yasareka tekorosu chi ambulance chitu chiarenga chinyagitari chionsi pi buna chiasaregete okonyoranga ambulance yasaregete gete korosubwa 15,000 yagenda yabikwabo ihungi bintu bitu byonse byasarekire ebi byonse ningirani ntebetanga Nyasaye konge nafasi particularly the health sector in 3 months time das matuira ni bintu bibereberia konyorase umushikongwa atigeire na indi toga ende motu na indi tubisuku motu chipara chieito mbon narora ebiragita ndio mbuya kubuli biragita rekina bere imbuate mangana mange ekero kwebulinga nakiwana tekoba chipara chieito chinyingo gende binyoro bieito kaunti teri gokora kende oyo mindoro lakini bete bimweshi ntwaranga mpya bwatu kuguchichi ward au eliko na kinga ngochaka birego kole imirimo bono kanubise nga mirimo tiyo yachakire gokora none kire biragite bya launch tugo na hande bikabwatu kuguchia se chi ward bichake kole machi para na koresa asante oyo mindoro egento nkwebulia kamo usakulige national government injaga twari chi tractor yes chiali kole machi para chi county inikirudi nkisi county nja wote chi tractor 11 lero usakulige tractor chiri nchiyo serikali igaja gutiganga mangana yo kugara chi tractor tiri gukora gasi iyo igakonyora the private sector yakore gasi yi contractor kwaba contractor yakore gasi ye para wakanu tinda manyanga kisi county na yakorete uchunguzi na yakorete feasibility study manyanga inkiga kugara serikali yasinyetuiria nene kumanage chi tractor procurement process ya kolira nererie yekiagera ekarongwa ke sabu chi tractor chiri chonsi chi achari to gote ungege chi chirete 1.8 billion uisa kuchibara mpaka magoli Nairobi ya gonyugete chiruete China chi tractor uisa kubara na ndoga ende nonayo chekia magoli 500 million chi tractor chiri igonga chibe sanchire chi abantu bakisi county chitari accounted for chikusweto mu buko bw'omuntu area gatatu company y'omuntu nyweto mogere nero irenga genda manage chi tractor chiri egento keria gotebya maene nkegenda ali na ndu sakuriria ronji yakorwaria ngabande bakorangari unga chi tractor chiachire eronji kanga bune wate banga chi tractor chiachire asi chi ward kanga ali no bantu baruche nga tractor yachire nkole mera kwa mayamono korete nsengima na ndu watumia another 20 million wakana abantu bali bacha ngane chi tractor koronji 20 million watumia chibe chi account ikonga wastage iralie asinge njumba bwati capacity mba bwati management bono nechibesa chigo siaruchia kisi account ikonga uisakurigo chigo motua chikuru mwaka negesio spare parts chigo chakoganirwa abantu bako rundi chi tractor chiria erine gasi kwandita gokorwa route ne private sector na ende purpose ya devolution ninki devolution na kuire bintu chi county abantu baito benyorere chibasa kidogo chibasa chiri security within the economy lero so kuligeri kisi yatakaire abantu batakaire kisi chi contractor chiri chialengo none chibasa chiabo chiro pending bills mbari wakanu naende karukuligereria omuntu gabwate kiregentu naetwe European account yakabere so omuntu nabwate completion certificate omuntu obeire cleared mpaka control of budget na wende wakan ta wakan chi contract da won bali ko nyora bagurire equipment chi tractor bali babwate chiti babwende ko gore biashara inkiko bagurire biashara naende gente nago tebyo na sauti wegete moyo mmore ku mutuanga taligento kere fiable chi tractor chi atumirwa si chi ward uisa kuligeri chi tractor chirinji wate insurance irako mundu ngigako bakiagera igo chire igari chi ward tse wate insurance chi tractor chiria
uisa kuligereria nchigwati chi number plate tractor no be serikali igari ya serikali igutarike gwati na number plate nchiyo insurance nchiyo bone guru chikore maria chitabwati bintu birugi baneiri chimanyo chake gasi. Okay, yesu musike machogo nakiora ne kiguna amasomo yebirengo bya ECDE gukina bire kurwase bire boni. Asante. ECDE na ro musingi bwengencho abana bwenda konyora bataragenda grade 1. 1 das mwaki kisinge birasi mbiro ebironge chidesk inchiro asa abana na running materials inchiro abana mbabwate mpaka chicho genda urigereri manifesto ya chete ya umugabana bononga nanyare kwaga chibirasi bitano asikire ward kero mwaka kere financial year igonga se myaka 5 kanga nagajete birasi 25 asikire ward lakini rero gende binte bimbiyo ebintu ko biringa abana bareterwa mabere na endo muntu urukige ndokerigia serikali iretari ya ngitaya amabere taya obikora siasa ekimo cyo gutago kora macho kwigenda gukuligirira kwanza amasomo amarungi abali mumbaro ba ECD abali mu abangwa kanu bali burungi naende amasikanaro no nasaba koli gasi kiano biga banatalia yo gukora kere gasi das moyo chi director inafasi yo koli gasi abendonge das moyo abakoli gasi baba ba ECD abalimu inafasi ne fifa birubetekeire bamanya gosome burungi bone goko gande kwerende kwanyara bane waikaranstense abane waikaranse batana ase desk yamo abana mbabwati cyo abana abande bagosomera inse yomote kwa majanga ngende kwa baretera na mabere bintu bitayo igoma cyo namanya nga priority ninki kwanza naenda abo liste koda asi abayiburinga inki tugwanita kokoraga ekerasi tugwanita kwagaja kwanza usingi tugwanita kokora indi tumanya kwa anda mutwe pamoja na kokora gasi na ba MCA. Right. Mheshimiwa ase amatukairira makeigo ntwaro mugavana bwe county ya Kisii kagote babuna nahe kwagerire factory ya Kiamukama ya iranirense ose ya sarekire timeti. What do you have to say about that? Asante obolemi oyo mintoru tu gaborande county government. Yes. Mugavana karago soega atebeti abantu nga echa yabo naligi echiro China atebete chae bono igakenye michandero kwanza echiro ye chae chae te yorenda tuirere China echae nebwate system yae aba director be chae Kiamukama mbaro njinanya ko ba director ya Kiamukama ase chae none ngakina arenge kare kuru 2002 mpaka 2009 naone tie chae na arenge director ye company ya Konie chae kuru savings tea brokers. Yes. E company ye gaja gatiga Konie chae mwaka 2009 na ase miaka erisaba tuone tie chae kuru ense ya Rwanda kuru jinsa machinde Kenya kuru Burundi Uganda intone tie chae ya Kiamukama no neri tukeri elimo na hindi kutua tigete kuru 2009 mpaka bone ine miaka erenga mpaka bona ine miaka kuru 2009 mpaka bona na iji company chionsi pi oyo mintoru tunaonereti e company ina renge director ya onereti HIA company te inone ya mayanya gochanga ntu akorete makosa ndonsi gari tu akorete nengia na ndi tukatige biashara ebyo umwaka 2009 abantu baminto bakiamukama mumanyete nga machogu tanya ko director ya Kiamukama machogu tanya ko cha Kiamukama machogu ta usikanete injerende yons lakini machogu isa koba e governor ya e county kiagaru bulimi uburande county machogu yoyo lazima gwatera no abalimi ngakitoko imburu quality ngakitoko liye chiro ye chai egendo mbwata isa ko genda iga mugondo mundu mbwata nimbwate HI 20 acres of tea nkuire Nyansiongo Tea Factory tindi director ya Nyansiongo HI ge ya irana chisiringi 10 e governor
kiagero buri mwone gobore inse governor kange gakweburi nga kitokora toreteri iguririe chairi ruchisiringi 10 rirangi singe 30 rigenda 40 nga kitokora tonyore chiro kiagera kogenda ali osomeri kumwakera porocho bantu bali abaliri bayerekanye. Right. Yes, mwanchu murigelia na bigo mwanchu motegerere bunoroche ni gotogendente inkwana ya mase yemo na yole neganga yokuri kiro kyobo governor ase county ya Kisii. Nindo chega iga abantu nigo bagendete gose abarigere na bigo bategereri nigo bagendete gutuma SMS ase nchira yobo ikirano. Oyakoro kunere Herald Tom kurumanga Nyamira otena congratulations mheshimiwa. Oyo nere akoro kubuna Evans Nyasani kurukiamo kama ward. Awatena our county needs people like Honorable Ezekiel Machogu. Thank you. Nonere akoro kubuna Jochi Onyego kurubabasi. Welcome Machogu. Chi SMS ne chinyinge chirense kiro togendete ntonyago chisoma sinchira yobikira. Right, andake Cyrus yekeroto ko irana sumeshimi wake kerongurigereria gari sensemo ya YouTube omurigereria naro kurukunga Eric Tirimba agotebanga let mheshimiwa school the Olgan Simbarati on procedures of selling our tea so that this nonsense he keeps saying about you affecting Kiamo kama bonus should be well understood by our good people. Okoranga ini nkwaniriya ye umugavana Simbarati abetika gukwana igoro ye factory yo ya Kiamo kama riborindira mheshimiwa umurigereria naro kuboringa the relationship you have with other aspiring governors muna Gideon Nyandricha Onyunka ondali amana abanda abangi umanya kuboriga will he consider working as the deputy of either of them? Mbuya mono yo minto intuege tore Matiang'i team. Yes. Ase team ya Matiang'i ntono yo minto Richard Munyonka ntono yo minto Ondari abantu turere team nabange. Yes. Na ende team eye ntubwate captain yeton Fred Okengo Matiang'i. Chubiri party ase tore ne wate system nga kiego jiko nominate candidates bae. Isako nyoranga abantu ba Kisii county batebere nga tali Machogu no Onyonka lazima muwadesi 100%. Right. Kiagara egenzo tegete no kurusho bonyira no buchabure county kiagara bono gamboro na ende it is not about me as an individual. It's about the people. It is about the people of Kisii county. Tali Machogu kiagara tali Machogu wego jibokonya na abantu baitu bonse ba Kisii county igo ngantu iwana inenga buna tukonya gukora assessment kogenda noto nere turatumie lakini ngamatore ebe Machogu ebe uyo minto Nyonka ebe uyo minto Ndowens ngamatore lakini amachibu nalinga ntoso kiri chibuli ronge lyo gokonya na pamoja na abantu ba minto ba Kisii county okoriga ashiro chikanete egashie ndonge ya county tali ogutiringe county na magura magaunera won. Right. Asante sana mwish ntuarora omugavana boigo kagotebanga party ya Jubilee ya kule gose ekiama gya Jubilee ya kule na ndekera ngo kurigeli mweshi ndo chana onego byo begetene ya Jubilee timetinga ayora se ekiama gya Jubilee ekyo ya kule. That is according to the governor. Asante oyo minto ntu akorete uchunguzi akarotogo choranga epati uyo mintara aswe national. Yes. Kenya ngima. Kiagara obu president uyo minto Fred Okengo Matiang'i akubuli tari gusioka Kenya. Tukanyoranga epati ya Jubilee gwate misisi kerense mu Kenya. Eye ne epati na inzo sakurigereria asibona abantu bagenderete kwerika. Erangero asa abantu bategete goso Jubilee igerane ne mono. Lero ntu bwate mukutano abantu bagusi Nyamira pamoja na Kuria aspirants inkwara otu kwanta abantu saidi ya eri moja epati asama ene bono ige kwete neye umweshimiwa Simbarati yare ekurwodiam yabune kirege ko bwate bibande go sembitano igara aria
abwatetie ekeng'esegete gekurauna Oburu Odinga namanyete ng'acho egento gekorwa ODM teiyo gusi teiyo Kenya teiyo epati bonere Kenya naende gusiiye ito Kenya yonsi nepati egorogwa Jubilee igo no tore abantu abange berikire nimanyete ng'a none mbari members bonse bari ngo ODM onya turachinji nonyorire chenjia so epati ya Kenya epati ya nchine n'abantu bonse bagusina Kenya ekorwa Jubilee chine chindoto chia bwate chitabe nkolengi egebete gukwana Jubilee kange epati ari gukwana neria kiromo Kenya aroje ng'ateiyo ekorwa ODM yakure. Okay. Yesu muski macho bwingise gokobori nochuwakana chi pending bills kero rachi gochorwa no mugabana we county ya Kisii oyo minto Cyrus pending bills majugo korera serikali namanyete system nga kukwanyorera contract wa signiri pengine kwerwero bionga genda rosie paragete sabra gento gete e completion certificate nero nebonge serikali enja kulete gas nga egaswa nga rasmi serikali iliakana none national government yachakirwaka na pending bills chiriji yalengo bantu bechipara bali meta bandi konya bataraka nunga kiyoru bakani sababu te yogotesa abantu umuntu pengine oirete loan kurwe bank akagache para agakore gasigete agasapura egento gete kwamanya watebanga bono nayo monene turwaka na muntu nane akiae igonga nyasaye kerako nge nafasi birubire biyekene ase county yetu ya Kisii tinko nyara gotesa gusitingwanja gotesa abantu bamintu bakorire gasi abanyabiasara rasima mbaka negento ndaka nembero onye nembeo na ndo nya documents tiyo kiega rasima record nero ekoro kiburonge sana tali gento gukikogenda nga rocket science negento gekuyorokia kanyana igonga bali bonse badisabe tinga mbakorete gasi rasima ekarongo swabu ne gavana ya Kisii county ndorenga bakaniwe. Mheshimiwa Dake, are you a threat aeneke gosereri guchiase omugavana bwe county ya Kisii asengencho ase mesangirikane menge twarorire ekerago kore mesangirikano twarorire mono gakuruta amang'ana anene amanga kulengete timetinga aene threat guchiasare. Asante oyo mintoro uisa kurigerie mikutano na abere ngokore meke gusase ngogenda masisi asengo ande kanisa asengo genda nono kumira abantu baminto timbu ati suguri okuona igoro ya gavana lakini gavana maro nge miaka tamaje wikire miaka 104 no ndigereriga atamaje wikire miaka 84 omenta omente miaka saidi ya 15 igoro kuwerinde ono abantu bakise county ndio ekarutu abapunge kiagara ntu abete punge kare member of parliament ya Dagoretti North na injinde member of parliament ya Nyariwari Masaba ulige top 5 performers kauje sawadi alipunge ekaruna wa miaka 5 nena abete 10 na abete chairman ya committee ngai CPS kendo uligereri none head of state commendation ose eronyako igonga omugavana nari ni state of panic kiana mayetenga abantu ba Kisii county n'abangaini bale nkogenda alenka na naro tingo muntu kumwiranga macho none nebirera asagu kibuna asalengerero gari gotebanga ngamacho unga numwaka ngata kunyara koyega nkuri ali county inche ina egete nimbwato mukungu nare nere umudepiti yoye kerasale nere macho gwakorama nurigerie ebigori bonuyo gaki inche tindi kumurama kia nandi tindi kumurama tindi giti kumurama yiteri gashiane lakini yari wono irire ngakerasale macho gwetobiki macho gura macho edepiti yaye gabaswa nero abantu mayete mbali bachiete inde bayete buya matemo abakorete bagaeta buya pengine tano ari nafasi University of Nairobi akaenda India na indi mbali babwete pi urigerie degree une yo mungwano iyo
igeri kire keindi na kie kogera bona abantu babere bare county okonyora nga masomo taisaini egento gyo kamanyete nokora macho igo egabana nemanyete nga nkogenderenka n'omuntu kumwira nkatari onde no macho na kikera asale kero mukutano nkole ngino na sakaraire butuko ari no mungnoe macho gwakorengereri Muski Machugu nisekuboli omugavana we county ya Kisii no Musai kora chigo chorwa buno mugavana we county ya Kisii abasaimba bwateri bagasi ya serikali yao. Asante oyo minto Cyrus abasai na ungende ko engage mono ekaholiya geke macho wekarara achore chi minister na achore abasai abasubati abamura mbabase etimu ya macho none mbono iga advisors abange ba macho na abasai na ende macho wekara guji kwa former serikali tali kuna bono na abante nafasi gukore gasi chi minister chi chief officer chi director tali macho biyo kokora moyo minto Cyrus naro chi mwisonde keumbu umuntu agotonote banga chi director chi onsi chi county ngibale ngaba ibi na chibyasa chiricho boibi ngabona akanyegere break na akanyegere pipe on na chi nabaretera ngibale kubeka maru umuntu beka marwa asingeri barubaini akurama abakori gasi ya serikali na gasi ya serikali asa abantu bari ali ngeri usita aye governor no correcta a working environment ndonge gasi ekore kane na endo job description nga kere department kere ministry egasi wente ko korekana nereri bonuri gere binte bimbi koretiki mbiyo nga abashaye mbabe mutwe as decision making as serikali yane na ende boka loka bana yigo mwana usakuligereria finance very critical department very critical abantu bari sayinira ku account government kegera baguji batebwa bananga bintu mbiri koruga na yareta na endo nganyiri obisi ya serikali to kunganywire nyumba mwao asore na mukao inga na ende gali asore tali ayokole gasi asenge njama somata iyo mukaya na ende nga iganga kike gagokoro bone county yito yabiru ne family affair Kisii county tiyo family affair obisi kari mutonto bumonto bono genda bune public office waje ko consult umuntu awakere bwoya tali waje komeje lakini ebo obisi ya serikali umuntu awo kuna kiagere kwagenda amangane serikali igomma cyo unaire n'ibintu bironge serikali emanyanga obisi ya county governor ali asungwale ngene kwagati no maje wakoba tali bwoyenka macho gutugo chikoranga ebintu bye county biruwanda to kokorekana n'umuntu no ale nsema nganero kotanga tokole iga chibya se chiganda iga kiagere kina kikere bono iga nga account yito ya jire family ya bantu babere account yito igakari gusencha ina gusengai Yesu muskemo chungwa kwa nire hamangana ya ba director aswik karanste boniga aba director mbuga to busibule bakore mirimo ya asebono iga ba director bale Kisii county na ende tali boka abakori gasya ngebonsi Pierre Busita none chi minister none chi gali chiri yale ngongo none minister ke wate chichi bobisa igo basumbugete gaki warari asenge njoko nyoro musara lakini macho unaira ni egasi bune wente gukore kana kiagera abakori gasi rasa mabaye bwe gasi bakore lero genda alia none karatasi te yobisi none ngaramu te iyo kende bago kora nkeyo igo barajete bose kende nkeyo no genda chiobisi none chitoilet paper kende nke county ge mumururi ga manyete bieka lakini abakori gasi bonse pi none chi training bari guchikiagera abo bisarasi mabagende training mwanya nabanyagitari das mo utware provision nga ngo advance bari chikale chiabo bono gente nke county ge egesirete kiagero yo tamanyete ngenda wanda gokora. Right, asante sana mheshimiwa. Twarora county ranking ya Korubwango iga, twarora county ya Kisii, Omosike Paul Simbarati, obekiru koba the best performing governor, obeire number 1 as a amagendero. What can you say about that? Abantu baminto tumanye chi company chi gokora utafiti, a company ya ino for track,
company ya tiba yes ne company nere ndeyamo ti company jimanyekanite isatu tige binde bya pandia umuntu akogenda akana umuntu ebesa ngandike number 1 simbarati nonerie karachi ete interview yegesa namanyekanete company iri yakorete uchunguzi yakene asa abantu ragende ogenderero muranga county igasigero ekorekanase irunguka ngata ogenda asu mwalimu ono someti university professor Nyang'nyong'o na someti university kurufasti ya mpaka mwaka wa 3 Kisumu igasi ekorekana lakini kisi kiagera eketari gendo mundago te no nayo te county kana bakora ngasi kore tiki teyo amane ne oria erebye kaitabete nga asichi county 47 kisi county na ere gusieke ge number 47 kenduri girichi record development chibyasa bagwa absorb any financial year kisi county na ere kuira ni chibyasa chinyinge kero mwaka mwakonde kaina ni 3.4 mwakonde 3.8 billion pono iga igona ende bwate chibyasa ase financial year batanyari ku manage almost 20 billion kiagara uisa kurigereria none gavana chigavana chiri chigokorega asi oyo Minto yes igavana ne CEO chief executive officer igavana tengo bonya siasa obunda abantu bagokora das muikaranso obisi okorega asi bone gavana na wate chisa usukugwe bintu bye party yenga na deputy party leader ase party kwete korukodia mwakali Mombasa kwa ruchire kuruchianga chia chiri kirenga netaya Mombasa tingumangangia kari kubolio kwa ruri Kisumu ori Siaya ori Nakuru ne gavana ras mobo obisi okore gas tabuga tinse jogokora igekara ko number 47 ne kara abete interview die gasa nenda gatenga onye njali nge nambende kuchima 48 kanganero nawa umuntu narete gusiega ku school banongyura expect ya somundena. Okay, Yesu muske machungu. Kulingana munaye inchira kiura kini hokonyora kwebango we county ya Kisii. Asante oyo Minto. Ekorona ikaransira obisi. Kwanza tingutaga ukinia bango intera ekorona ikaranso obisi kiagaro bokungumboro. Das murigereri pengine obokungwa bangina bwatonya marigiti. Nkoreta bali bintaria economic yagara bone county ras mura improve county chibyasa chikoreki chibyasa chitoke revenue on source revenue eliye gosangerirwa kurujinya gitali kuruji chiro kurwa abantu bagwakana chi business permit ras majite gararia na endonya kendi gyonsi gego korekana ras engagement yabe public participation ukubarangeringa ekenkere lakini naende utarakorabo ingikuwa bagacheire no bagachirete chicho no begeta macha ase chichiro oboche numboro no begete nonenka brase abangina ko bagokora bakonyora ngase bagokora biashara narungi igo tingo chikomenta bango ende yonse rasima tuikarasa na barabu turerenga chinjere chukumburu biashara byabo mbiru yebi. Right, asante sana mheshimiwa ndochenga abantu abangi kigima nigo bagendrete gutubwati nabo igo nigo bagendrete kugwakire kuko abandi ngugwakira bali chimbubi na kugendra gutebanga naye umugavana ugatatu imeye county ya Kisii ekerongurigiria asensemo ya Facebook ndochenga nabange basoiraro nigo bagendrete gutuma SMS cyabo bagotebanga naye umugavana wi county ya Kisii ugatatu umusainara okurukunga Siogi tena Siogi Job Moindi agotebanga in his first term in office as the CS, he employed more teachers than any other CS. I'm sure given an opportunity as a governor, he will deliver. Umagokura kagotebanga, he is the third governor of Kisii County. Ayo na maoni ye Job Moindi ekero agendete kogotoge. Naro okurukunga nere
nara ekerongorige ligale sinsema ya Facebook nara okurukunganere Stephen Obuoge agotebanga machogu aise kwe walibaga koba omugavana we county ya Kisii na achikwenekia magendero ime county ya Kisii omugusi tigatomwe machogu libaga elio anyare koba kagokora maunchori ime county ya Kisii. Asante sana. Alright, asante. Nara ogotebanga lastborn Okemwa agotebanga tuning in nwale aturigireti. Asante sana. Okay, nara wateribori Clinton Nyangarisi yakubolia uliza mheshimiwa pesa ya wakulima wa chai. Okay, nkageteneri wakwanira igoro ya kiamukama. Asante sana. Eyo nkwaba guko yekwanira Machogu is the third governor. Asante sana. Abuna ubagendete kogotogia Edna Kemunto agotebanga abuabuo omheshimiwa. Asante sana. Right, asante. Timetikira kurigiriga kwa SMS. SMS ndoje chigendete gocha asobonge nabo igo monjo mu ligere nabo kaenda gotuma weterasi namba ya 0726447367 gose 0741583878 aragaiga ogote babuna. I congratulate Honorable Machogu for the best dialogue yabwate asigita senigia Getembe oyakoroku makantoni mbaye Kisii Central. Jesino nere akorokubuna Charles agotabuna ko wakoreta gosi wakorera merememi ya kero kwarenge homo waziri bwechisemi naraiga okoroku nere naki agre nyaringita wote no muskemba ko ganimono bo Machoge. Haita, asante sana. Yes. Ian nara okurukunga Ian Shinji agotebanga mheshimiwa, I support you lakini ensure there is peace in Omugusi. Umanya kubulinga what is happening in Kisii. Totally there is no peace. Nigo abantu bagendrete goitwa. Asante sana. Asante. Oyo ni Ian Shinji ekero agendrete kogotogia igabu ase chinsemechu. Korende ekero togo chugwetera chi SMS chago buna togendrete. Mheshimiwa ekero togo kwanira igoro ya Daktari William Ruto president yense ya Kenya. Ntwarora ekero liri shuffling yako letu ntwarora nko abete goko motogi sana. Lakini asama tukabwango iga twarorire goko mwakira Daktari Fred Matiang'i koko sana. Andake timaiti oratutebinga nikiege kyabo chorete wilbare ya Daktari William Ruto ekero kwaringi komotogi nabono gwoncho iroko bakubuchia se Daktari Fred Matiang'i. Asante yo minto Ruth. Omugusi agatebanga mungaino atari monene ekero mushike William Ruto achete agatoeresa yategete gukora. Yes. Agateba pesa mufukoni usiga tukagenda hoteli yamo eribonchali yale tugaikana singa tukiare kuru ku economic water park. Yes. Ndukiare kuru ku economic forum. Agatoeresa ibintu byonse yara akore gusi nkoranga kweri omungwano yesa konyora Burayi nati enjugusi. Atema mangane chipara Sotik Keroka Kisii Road never expanded into Dual Carriageway. Agatebe geti kendenga ntutu aresirunga gusinyango so akadiga set agadi commission kiriya yasuneka umanyana agatebanga iga chindege report ye engineer technical report yatebire nganchiko nyara korand na go take off. Agatema mache abonyunyu dam amaja mawewo nechi project chinde chinyinge. Agatema ngege nanga byonsi ngo jibire wakolekana ngotebinga Nyasaye numuya kiagera engakina betenere asumwa koyomo abantu baminto bagusi mumanyanga inamo sumete sana mumurori namo sumete inkaire chigaba nechi simbarati yaro abachumbe bonse from both sides bali balinga basimio na UDA mpaka ase William Ruto ama genderali watotebeti inje bono nde minister umurai kurugusi koranche tuikiraniria magenderaya nimbairite mara gatatu ilio maerio mpaka ba MCA bonse ba Kisii county mbachete Kakamega tuikaransa nere chinga ki chionse otebanga Machogu na koleke
agachanga ndebinga kenda nabaisimiwa abachiminsuweta chionsi pi ebintu ebigwante ebiri byanse kubwatibwa tukajagire minsu ya health abachumbe nabo bali abagabana nabo bali mpaka Simbarati majo gwako bwatiki cancer center area umuntu onyekyagete Fred Okengo Matiang'i n'umuswati tulenge PS means of health oliko rukususa ni mochache majo gwaka bwatia egento keri nokero charia umuntu isoko tebya maene bali ba minto nabo bachagete lakini nje ngagesuguma kinde n'aba bonsi n'abaira ase president twati kubwatia ali tukagenda water ase minister ni GPS chiae ni director channel Chons kubwatia mangana bunyunyu dam kubwatia mangana amagweu kubwatia project ya Kigati pie ko manyana ajita gatabanga project area have expanded ikira banda bange agateba chibi asichia bwanetako kuruwewo the year 2023 abantu bamindongo lengi muri kwe mangana aya ntora atwaro budwairo bulwo kweba naro jo naende akagenda kurwaria ase tuachete kiagara basa kirinchi anya gocha akagenda Nyankuru naende go Ocha. Amaja ali naende ngagachikugora bano ku Nyankuru gasa alenge bono egairite nga abantu bebire naende akagenda ku chipara kiri chionsi pimpaka ali asachitaka akabeke foundation stone nga yansi numusike William Samoei Ruto nabajikwa metalia igo n'ebintu binde ntaeresa kiagera asumwa ko monaba n'umuskolia ase serikali yae naruje ebintu bingi ebinkorengia abakenya bagendete korera bono iga inche buna majo marakabere ninjite ngagie yamo ngomatenga musenjera ndoche bintu bikogenda bintu tindo jinga nkogenda biruya engagi yakabere onya gosoma etabu kia Justin Muturi yo olenge ya Tony General agatanga aba waziri bane bari tu aruchenga n'abantu tule twakorere gas tunganga mbaga kake turuchenga sete chietibuya ntuchieti tukamorora inche Justin Muturi Ugwaro Eriod na Salim Mufuria abantu bane baganja muna cyamani yabo kumweresa nga musebi ndebitaliko kupadirike nsega ndabuya igonga oyo minto Ruth Yes. njengo tebanga Nyasaye numuya anduse tiwa sengaki endonge kiagera neriko nale ocha goyaka oisa kurigerie track record Fred Okengo Matiang'i tari ngeto ko motogi na sengenjaro mugusi umumuroria na maitegasi umumuroria sakogwe nafasi yokora ense itu Kenya ne chenji umumurori tabwati oboinche kiagera eserikali erobono iga igeje takerete ebesa yonsi yasangereria yale tobotaka yamanya kuira na bono naende gotwa siringi 200 nkwaro mwako yo mukaru berite nga nechisingi echibono mwaka gatachwa gwe myaka 99 agasiri mu mabwae eyitali serikali tutagete serikali o create opportunities abantu tu erigeria tali gotura bale tobotaka bamanye gochawo gotebanga tigatogenda mutu igo tugu support Fred Okengo Matiang'i na what support Kenya ngima asenge nchunga nanya ari koraense na kunyetuli kurwase mechandere menge korengana unero wano iga. Speaking of supporting Dr. Fred Matiang'i twarorire as voter registration yagendreta chinsemo masaba twarorire nga turnout y'abantu bako register muna voters nigerinse mono timayetinga aye from where you are seated njudi kigose mbitambukire kikoimukire likwene kibuna aseganga yago yo support Dr. Fred Matiang'i achikobo muraibwense inki kelikuwa akolire elikwene kibuna Dr. Fred Matiang'i na achikobo mubi asechikorije asante yo minto na umera aba youth tugateba ninganga kitugwanete gukora baete mechweta kiagara ras matwirike ntubasha gutiga none kureyamo
isiko kiagarusa kubune kuremo kwa wiru Sure. Ekinto gendete ibinyoro asa matuka yatigareta make tutarabunga kwirika chikura ntoka ndete gokoranga gwakikisanga abantu baitu nkubwata bari naende nari gutumia nafasi ye kumuranche abana baitu mwakorege skuru mubwate ID mutaranyora voters card kumuranche nyore card ejinere njere yuka turahakikisha nga Matiang'i ko bari president ya Kenya ejinere njere yuka murahakikisha nga Machogu nko bari gavana ya Kisii County akonye county Tisimuske Machogu abara ibo kwamereria serikali bakorete taro gocha sorongo rwa Gusii nabaigo umuraibi ense na kore taro nakiura kwanire chitare chiga anene kerenge kenene asante chitare kirenge tabauti wisa kuligeria karotu akore taro na oyo Minto Fred Matiang'i abantu bagusiye bachita asubwanje niyo bonene besa tiyo etumigete koreta abande mekutano abande geberetete bamanyete nga igano buraibule naende bakairuswe kene nga kikere kiagera ntukambeni yetu nturukora mamuntu igotokoeresa abandama amaene ekero etaro ye president kiagera bono ganero bwate serikali nero bwate gekabu ya Kenya kiriye kubaganga alionye ne para onye na machi onye ne bintu gitengo korekana bire tindo chinga kiagera ritangani kabisa kero mukutana wale kogenda iko bali gosomba abantu bako nchibesa kogenda mukutano abachumbe bakaye uchibesa egavana kaye uchibesa egavana nuroche none mukutano yayo nako genda nagenda Masisi mukutano yagenda kuruchi pasari igagosomba abantu erindaro rekanenga accurate perception nga n'abantu barora kintari abantu bekenyorokeria naga emekutano yonse pi president yakora chi constituency chetu chionse abantu bari gosombwa bagenda alia naende usa kuligereria chibesa chiria chiri twabete promised ngubulio Minto Cyrus nona arenge kuru mwaka unajete 2023 gusia chiri atebete jana gocha chiri atebete ngakieria naende bono ucha naende oteba chinga itatengwa itafika nga neche njie chiche ngole na ru promises almost 14 billion arwa naende usakuri budget chibese chionse bijitali ase mupango Kenya ase budget ya Kenya njikole nchiyo nayo nyoko gosoma economy ya Kenya bono iga kwanza public debt edeni ya Kenya bwente gwaka no mwaka oyo 3.3 trillion nga chibese tugusangeriria so mwaka tutaraka no musara tutaraka ne kendi yons inchigo isana waka ne deni koma yakwebolinga ebintu ebyonse naende tali yauka unale gali goro yo kumwakoria president ya Kenya buna liri tu arugutanga none mbone gaturi tanga kiagera kiritu ari kuri ntu anyorete bono lazima mantu ikaranza okole basi usa kuri promises ichingirase igeke na oranga naende promises chiri chinkoro chitara ikeraniwa igotindo chinga biru byonse byakorekana na maene byarenge elinsiasa yarenge abagusi tuyura maiso ntubasha kungainu kiagera kakirigereria record gochimaganga birimbi akorekanete mbikorekanete anene nakiura kwanire engane yiga abaraimba batebona diriwe semo yo kwamereria serikali yakora etara sorongoro Gusii abananchi bali mbalenge bagusi asante abantu baitu kiagera ntuntu anchaine abantu baitu kuruma bei abantu baitu kuruma Migori abantu bakoretwa bunebi bago uligansia bago chachi wun iko baletera kurwa abande bakoretwa kurusu koteli abana baitu abande ndio nabagusisa kubulia nebesa yali gutumika bamayago wochagaria naende barasimisunga erindo ebwebesa imukia mako igoro nga tutam lakini ebese none karo ari konyaebwa nabande mbakonyora bakurwa ari bonse biwanta
one term igo ngamba chinzeti chinkoro chia abantu baitu umusimama ali asole nga one term bomugusi no oralia 96% y'abantu baitu bagusi ibo bale one term ababono bakonya guonchia simbarati naka grupo baena bachumbe bakeigo pengine 4-5%. Right, mwishimiwa ekarato kurigereria basaa bange boniga ebare jobless mbabwati mirimo bagukora nandi andake kwanyora abandi bakona kwibwatirania namangana iyo busalia essence nene ya devolution no go create jobs gusya abasaya aye oisoko bo mu governor inki keli urakora iri kwene kibuna abasaba nko baine corporate uri eryo banyora at least yegento bagukora. Asante eganga ya nenene na esuguri ya nenene egegujiko basaba na baitu ntuikaransa na barawo kiagara opportunities injiro uisa kurigereria kisi egento monoto kare no bolemi processing y'ebintu byaitu value addition teyo uisa konyora nganto mente tokole value addition ine nseme yamo erarete jigasi nyinga sana uisa kurigereria no opportunities kiro endagera amagena ndagere ndase kuruta ligusia ige kurusuko ya usi almost 50% ige kurusuko ya usi uisa kurigere bono igachi avocado tonyore factory ya Kisi intokuira chi avocado chito mpaka Thika mpaka Murang'a mpaka Boikoyo digo lirasa mari kine kurwe kilo bonere 140 which almost 200 ama toka ito uligererie tabaka soapstone egwana to create a lot of opportunities kenenge ya korekando igongantu gwatera na muraba ito basoye byombe ina acha na umire chigurubu kitalinga kiyabasaye tokunya kuengechinga opportunities togoswa inga kitogu chigokore rinde onyorenga mubwate ngento mogokora rero isa kuligererie kawa onye county itunere abantu bagokora egento kubwanete kanga situnsikie ekawa kiagera ekawa yatwari chibesa chinyinge mono wetani kamerikende gyonse tusimeke ekawa tusimeke chi avocado tokora ibintu bindi uisa kuligere nona magana ye chinkoko chioka tu isokwansa chi project chi chinkoko n'ibintu bindebi iwo ngarasi manto create opportunities asaba saibaito kubwauna chitali bono ni contract procurement ya alia serikali ko tanga 25% na chizo ko tanga abasairende 25% ogenda ali county lero ko nyoranga mugusi taliero ko kora contract genda yo uchunguse abantu baleta bagere abantu nturiko tanga nubo kesa kutoko teba lakini kire county ogenda wajia ogenda Garissa ogenda Boikoyo toko contract uba kwa abantu ba nabere igo asoka rero wanyona kurwalia no chi contract lakini ndo kuchungusa nga chi contract yechi naba goseno manyano yogokora kwanyona abego bari una chi proxy omanyano yarogo binte bimbiri kuchikobonga ras manaende ase chi contract binte bibinde bikebike abasai baito banyora opportunities yo supply na baro banyora besa. Right. Asante sana mwishimiwa na bwego nayo mwanchumu rigereria na bwego mutererimbia mono sana asengencho ogendrete gutubwatia eyemo aseyemo mwishimiwa nganchire ingitirichi SMS ibere isato ichikirigiga asensemo yemitandao ilikuwa kinga omwanchumu rigereria ngutara tolenere ntura motigasiko Dominic Ontita ago Kenya agoteba kurwa kiamo kama chironge butaranda tundi Meyage Tembe TV asante sana. Paul Machogu agotebanga I support mwishimiwa Machogu to clinch the Kisii County leadership coming 2027. He did a good work while he was the cabinet secretary for education compared to the current CS, right? Mureka Elkana agotebanga lastly motebie ogambire buya na ndento mwanchite sana juu aliwahi tupatia free electricity na during his tenure as an MP alifanya kazi safi, so tuko ndani yake vilivyo. Okay, asante sana Julius Basweti.
agotebanga nwale tuned in kuruchinsemo chiri cha nyari bari masaba. Asante sana. Dominic Ontita agotebanga nere nwale tuned in agotebanga tunangojea siku ifike ekebeya inka mapema sana ebyo nebirengereri byaye. Right, asante sana. Nara ogukwanira igoro y'emyaka nkagetengwa address yekyo akubulinga how old is he. The governor has been telling us that is 90. Elyo neribo lyaye nabigo nabagakuliraneria. Asante sana. Nara goteba kama sisi wana bodaboda tuko kwa mateso sana. Simba ni one term. Bagotebanga oise goswase kirugo ene kinga nkuba nyorori barabuna abana bodaboda asekiringa ningo bagendete guchandika. Raphael, Kisii County deserves better than what we have currently. Honorable Machogu is our better option to take us to the high level. Asante sana. Maxwell Arasa agoteba locked in korwa chinsemo chiri cha Bosongo Chiduka anasema yuko tuned in. Asante sana. Asabali mwensi mugendete gutubwatia genda gututumira chujumbe ne comment cheno ntochetereyemo aseyemo ndochigega access SMS nigo bagendete goichora kabisa na kogotegi Musikimo Machogu anene asiganga yao yoko chikoba mu governor we county ya Kisii oyakoro kunere Clemency Ogendi korunyari bari chache Machogu is our next governor. Abagoteba igo nonera kuruku Brian Muguche tatabetia sakuru abotena Machogu is our coming governor soon. Nonere akuruku buna agotebuna niga kubotse kabisa nabo igo noyo nere akotebuna onyare kugutarira ubasi koleta ubasi. Thank you. Egero nyare koba kugukwana n'abantu babo basi kwene kinga onsi nigo agendrete bya nabo igekero ngurigereria igali chinsemo chiri cha Facebook ndo chinabange bagendrete goswarro eri kwene kinga omweshimiwa Machogu ndo chinabange omweshimiwa bagendrete kugusaluteri na gukuruseria govi Onyoki Vincent agotabanga Machogu the leadership we deserve. Asante sana. CJ agotabanga Machogu tigagambe tiga Machogu agambe ebyo nebirengereri byaye. Milikerugo agotabanga asante sana kwa kazi nzuri ulioifanya ekero kwa linge omo minister. Asante sana. Machogu, you have my vote, kindly reclaim Kisii County. Okay, ebyo nebirengereri byaye omwanchumo ligereria olisi kogalia ogotebanga nere nwalime Machogu all the way paka etebe. Asante sana. Ebyo nebirengereri byaye. Asante sana. Ndochi nabange bagendete gutubwate gale sichinsemo cha Facebook mweshimiwa naboigo nabange bagendete kogotogia naboigo gukuimukeria ebendera nagotebanga oise konyora libaga nabo okuimukeria ebirengereri nabo kuimukia account ya Kisigoro kolende oinyorenga ebyo ayonsi na maoni aye omwanchumo ligerere naboigo omwanchumo tegerero lisikugalia ekero togenderete ningambo yaito ya Getembe ekero togendete gusange ye mwaseyemo no yokabiru mwaziri bwechisemi umusikeze Kirumba Machogu naboigo bwateganga yokoligia ekero kyo bugavana me county ya Kisii genda ko tutumira ebirengereri byago gendera gusanga 92 AM aseyemo wetera SMS wetera ase mitandao yaito ekero gendete kurwa ebirengereri byago eyemo aseyemo. Yesu munjumo ligerera nabo gutuma ebirengereri byago wetera SMS ase namba yesime nigere 0726447367 nabo igo 0741583878 unebitene kibona ebirengereri byago bekeire Musikimo Machogu oyore neganga yokuligekero kyo bugavana county ya Kisii. Musikimo Machogu mchasuri Mbuya muno kumuranche gendo nari gutaka kukwanira kamo nasaba na baitu ba boda boda. Boda boda n'abana birwete muno bakweregeria na kuligeri ki family cyabo. Ningi karanse na barabo kiagara nimanyete nga kibyasankire kya changetu ase sako ya boda boda nchi watu bokora kanu na ende bokamba manyete nga obokoro kanu oliega burwete asengo ashobora yotogoteba Machogu watagete korusi nimbara tamo tinguji ko babeka kigurupu kikurwana kiagara igobora abana baitabamo na ende twanjete mono ntuikaranse kana bere gabana na wakikisanga ebiasara byabo byagandera irobuya mbagusumbuwa se serikali yane
ntuguchi komenta beseri bawakanibwa ntuguchi kogera basumbu ase enchera ende yonsi ntubanje naende ntuikaransa mono n'echisago chiabo torenga ing'aki togochisuburikera erinde ebiasara biabo binyare kogenda ase enchera endonge birabakonye abantu baminto naibura maoni aino naende mbahakikisera ase chinguru chi'omonene tata Nyasaye ng'a ekero morang'e nafasi y'obogabana bwa Kisii County nainu omwererore egasi ere endonge naende nabasaba ng'a morigerie track record ya machogu yoka nabe kobaoroki ng'a gocha kana irugasi ende yonsi nkonya korana n'omokia naende nkonya korana n'obwanchani gwahakikisha ng'a twaretera abantu baitu igoro naende twabakoreire egasi ebwenerete. Right. Asante sana mheshimiwa andake kero togochi gokorera timanyete ng'a nora consider ku work gose gukora emirimo amona former leaders gose advisors ilikuwa na Kingi County ya Kisii teri gutigara bunere ngochukwemukerere igoro. Asante abantu baminto ntokore gasi n'abantu bonsi abantu bonsi pinimbagani naende asamasikania manene nimbwate nabaro gukora gasi naende nona bakore gasi baitu we county motwaro baremu ng'a tuisa konyore nafasi naende ndeno umene ng'a ntonyore ntubwate nainu kia nimanyete ng'a bakore gasi bya serikali mbabwate ujuzi babwate umanyo bonene mono nimbasire nimbabwate koboko tari muntu oragende ng'a nari mekutano nanya kubane kero bolimo ase bintu bitari nanya ukwana ng'a bari niga kiagera ebimbi gotokonya korete county itu igoro gokumuranje nindigerete mutu wanga ntonyore nafasi yo gukora egasi yamo naende county itu ne change kurwa sero bono ochia egento karabekia nanje gendegete koranga bari kangata asako number 1 machogu ase county itu ya Kisii moko ng'e nafasi morore top 5 asumwako yo mebere machogu mabe top 5. Okay. Yesu musiki Machogu abana nchimbaro bebiru sana abamenyete no barema na kiure ne kibuna serikali yago ngochire kwa bwaterani asuburai. Asante oyo minto ase serikali yane ye county kwanza rasi matonyoro muremavu oyomo kobechi wobisa rasi matonyoro birugo birubye igoro obo minister omuremavu oyomo mbabwate byombe byogokonywa egento buna chipasari echi chibasa cha serikali chibonete kurwebu omuremavu nabonete kobe category yaye nyabande bakonyore 5 omuremavu penge nanyore 7 igo ng'a ntoba ebinto birabakonye ase okugendereria maisha abo naende ntobeka ase serikali yetu ya county. Right. Asante sana ambia muno sana mweshi asenye ncho yogochora gusanga na Getembe TV. We are very much happy, we are very grateful to have you. Looking forward na tuchikogendera gusanga mange buna amatuka akona gusuka toira nirimbia mono ya bene asenye ncho wancha gusanga na Getembe TV. Timetinga nobwatenga na yemura kwane no mugusi ukorigere tsikali anene umuntu bwe county ya Kisii andake ogani kumusabe kura yaye. Mbuya mono asabantu bamintu ba Kisii County kumuranche mugenda gusabira umwana itu Fred Okengo Matiang'i ekarawe etense itu ya Kenya abantu baitu bonse bamwitabe amatemu n'amangare tube komuremba ase county itu ya Kisii ntutageti pungarangari ntutageti goche gionde ntutageti siasa yokuramana igotageti siasa yo murembe erinde abantu baitu banyare go chora barai bari baranyare wanja kumuranche ninyerwete ninde chinguru nimbwato umanyi naende nimayete ng'aso kubwatera na guchinga kiya mutwe inga tunyare gukora egasi erendonge entore n'abarai abange tukubwaterana abantu baminte binyoro kurukere eward ase chiward chito 45 ntubwaterane aba MCA baito Machogu karara aranyore nafasi takubafinya takubafinya ngakiende yonse inga moi karansamo
mwakwana mwasanga ebirengererio biranyare koreta ekaunti yaito iguru kiagera tari ng'ainche bieka ndanyare gokora lazima tubwatane na aba MCA abakori egasi bonsi b'ekaunti korora ng'a ekenyoro giaito kianyare gokora buya naende koba ase chikaunti chiri iguru ase obokoreri bwa egasi ase abanto baito ba Kisii County. Nyasaye abaseni, Nyasaye abe nainwe, nimbanchete mono nimbanchete naende komoranche ekero togocha ebinyoro ntubaeresa amange kiagera bwango iga toche ebinyoro kubaeresa ebirangero biito ng'ang'a kibire naende nkitutagete gokora gochimotua. Yes, mbia muno musike mochigwasa konyora chingaki chago na gutwara engambo na Getembe. Moncho murigereria na gwikiraga bono tugwikira omweri ogw'engambo ya Getembe. Igo twagochera ya mase ya mokuru ase ward ya Nyansiongo ebunge ya Burabu ekaunti ya Nyamira. Eliterane Cyrus Nyakunde ayole twabwatirana nere Ruth kemintu twagusabira twaruburigereria buya naboigo ubutiko burubuya. Omurayi omukuru gw'ensi ya Burkina